Nyakubahwa muyobozi w'ishami BMBC, twifuza kubabaza, turabona ko ishami BMBC ko rirangura imigambi minini minini itoroshe. Mbega hari abashobora kwibaza ati: mbe buno bushobozi rino shyirahamwe ribukura hehe? Kuko ino migambi ntiyoroshe, ni imigambi y'amafaranga menshi. Mushobora gutanga umuco neza kugira ngo dushobore kumva neza inguvu ko zimeze? Jewe nk'umuyobozi wa BMBC, kwanza je sinemera ko kugira ngo abantu bakore ibintu bihambaye bafise amahera menshi. Ibintu turiko turakora muri BMBC n'ibyo mubona n'ibyo abandi bantu bakora bihambaye bishingira ku vyiyumviro bihambaye baba bafise, pana ku mahera menshi. Twebwe rero bwa mbere twaragize ivyiyumviro bitomoye bihambaye vyo gukora imigambi nk'iy'uburaro abantu batari bwiyumvire canke batinye, bamaze imyaka batinya. Rero ubushobozi bwo kwiyumvira busigura ko hariho ico nokwita, babita mu gifaransa le capital humain, ressources humaines. Nibwo bushobozi bwa mbere twebwe bwatumye ibyo bintu tubishikako. Nibwo abakiriya bacu baza bakaraba ubwa mbere ku bintu vyotuma abataza kugura amazu muri BMBC babona ko atangorane. Amaze kuza bo nta kintu bababwira, barabizi. Turi urwego ngaha muri BMBC, turi urwego, turi ngaha munsi turabona amasosiyete ukuntu atunganijwe. Twe turi urwego ngaha. Ni ukuvuga turafise inzego kurya ziri mu bushikiranganji bunaka canke mu masosiyete makuru muzi ngaha canke mu yandi masosiyete manini. Natwe turiko turagerageza kurondera hene izo nzego, kandi tugeze kure, sivyo? Hari inzego zigiye gutunganya amahera, zigira ivyigwa, zigira comptabilité, zigira architecture, zigira amametre, hariho communication, hariho everything, hariho za logistique, hari inzego zikwiye. Bwa mbere rero BMBC ku bya ressources humaines, navuze nko muri technique turafise bureau d'étude irihutiye gusumba izindi zose je nzi mu gihugu, fatiye ku bahinga bazirimo, le nombre yabo n'ukuntu biga n'ubujene bafise n'ukuba bakiri bato n'ububangutsi dushobora gukorana ibintu. Hanyuma muri administration, je ibyo dukora sino kwisigura byinshi ko turiko turakora ibindi bintu abarundi badakora. Urumva turafise ibindi badafise nabo. Mbese na administration yacu usanga iri efficace gusumba izindi mubona, ko twe twemeza ko ibintu bidakorwa n'amafaranga, bikorwa n'ubushobozi abantu bafise bwo kwiyumvira ibintu bitomoye no kubipanga no kubironderera amafinancement. Hanyuma ku by'uburyo, ku by'amahera, jewe urumva kubera je nzi abantu bato, nta bifaro dufise, ntidupfumura, ntiturabarozi. Imigambi yose twabwiye abarundi iriko irakorwa. Rero yabava mu kirere, yabava hehe, sakademi iriko irakorwa, sivyo? Ico nzi nayo nuko arahaye. None dufise amahera, tukagira administration ikomeye, tukagira bureau d'études ikomeye, tukagira n'ivyiyumviro bihambaye. N'ivyiyumviro bihambaye arivyo bivanye imigambi ihambaye. Hanyuma twe turi hamwe muri BMBC, twe turi hamwe kandi ja dushobora ibintu vyinshi. Urumva jere sinumva nta kintu umuntu tubaza. Hanyuma mwarabonye ibintu vyerekana ko dushoboye. BGF yavuze ati, la banki ijya dukorana dushikiza imigambi ku mugaragaro, bavuze ati: BMBC twaramaze kubiga, tubonane abantu bari sérieux, nihazogira umuntu azosubira kugira ngo ikintu na kimwe c'amakenga kuri bo. Naho twavuze tuti nta yindi sosiyete irakora bino niko turakora, ni twebwe twenyene. Je muradushoboye, turashoboye gose. Ego, amahera araturimita, ubushobozi mu by'amahera baraturimita, tugakora imigambi yacu buhoro buhoro. Mu rwose akazima turiko turayikora. Woba afise amafaranga yicaritse ahantu, twebwe turazi turafise imigambi turiko turayikoresha. Atwiyunge ko nkuko abandi bantu batiyunze ko baba bari muri diaspora canke bari ngaha, tuyabyaze umusaruro ku nyungu z'igihugu cose. Murakoze. Turashimiye cyane umuyobozi w'ishami BMBC. Urakoze nawe. Ngo tubivuga tuti: iyo mwubatse mwubake neza na BMBC.